Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. ХӀун деш ду шу? ХӀун ду шу гӀуллакхаш? Ӏуьйре дика йойла массеран а. Де беркате догӀийла. ПӀераскан де ду тахана, рузбан де ду. Дала аьтту бойла-кх массеран а дикачу хӀуманна тӀехь. Хигайта аса. Хьовсийша мел хаза ду. Опа. Ва Ӏалайкум ассалам массаьрга. Ва Ӏалайкум ассалам. Де беркате догӀийла массеран а. За хӀокху тӀаьхьара даьлла шина-кхаа дийнахь цхьацца хилла долу Ростовехь цхьа стаг дӀаваьллера. Валар нисделла, цуьнан гергара нах лоьхуш бара уьш. Новогрознера хиллера иза. ХӀокху гӀалахь Ӏаш гергара нах а хиллера цуьнан. ТӀаккха гергара нах ца карош лелаш муха а Делан къинхетамца вайна а гергара нах карийра цуьнан. ТӀаккха вайна карошшехь муха а по другой линии карийна хиллера. Буквально тхо кхечу агӀор хьовсана нах а иштта тӀекхаьчча. Уьш связи бехара вай. Юха селхана дуй, я томар дуй? Томар ду. Тоже иштта цхьанхьа воьдуш волу, Калмыке кхаьчча волу цхьа стаг, хӀунах и мичара вара? ХӀа, Каргалинскера вара, шестой, Шелковской районера, Каргалинкера вара. Цигахь иштта даган гӀо хилла, валар нисделлера цуьнан. ТӀаккха эццахь тӀекхаьчча нах бара цигахь, Зелим бохуш цхьа стаг вара, связи ваьллачарах, Ваха бохуш кхин цхьаъ вара. Цара оцу стагана, дӀаваьллачу стагана шайн хуьлу накъосталла деш бохкуш бара уьш цига. Уьш а, кхиберш а Дела реза хуьлда царна. Гергара нах ца карош хьал дара, Делан къинхетамца гергара нах а, вай проектера кӀенташа дакъа лецара йоху. Шелковской замглавы районага аьлла, цо тоже церан гергара нах леха. В общем, кхечу агӀор орцах бойла уьш лоьхуш нах а бара. Йо, и эца ца вайта гӀерташ, цига представитель главы республики ву Калмыкехь, Роман бохуш, оцу Романнига ала аьлла. Иштта и стаг морге хьош ву, цара эца ма вайтахьара, хьажахьара аьлла. Иза тӀаьхьавелира цу гӀуллакхана тӀаккха. Цунах гӀуллакх хилла хьуна аьлла, жоп-м делара цара цуьнан гӀуллакхан. Муха дара аьлла, ас кхин подробносташ ца хиттара, сан бакъдерг иштта ца хилара. Юха, хӀунах кхош хӀумаш дага а ца догӀу суна. Иштта и Апти, Ахьмади, Салмани ву-кх и хӀумаш хьажа, хьожуша, вовше передавать деш, лелош, лоьхуш, бохкуш бу-кх уьш, Дела реза хуьлда царна. Уьш бацахь йиш яцара сан. ТӀаккха оха цхьа хӀума хилча, аренца вуьшта цхьа хӀума хилча, ас хьалха ма-аллара, 50 с лишним регионо, хӀинца уже 50-м тӀехкхаьллина, билггал маса регион ю дага ца догӀу суна. Цигахь официально представители главы Чеченской Республики бу. Цигахь цхьа хӀума хилча, уггар хьалха цкъа цаьрга хоуьйту, нагахь санна оцу регионехь представитель главы вацахь, тӀаккха уже цигахь Нах хьовса а хьовсий, вай нахе хоуьйту. В любом случае, аренца нах хаза нехан санна чӀогӀа накъосталла до. Уьш бацахь йиш яцара-кх вай. Массанхьа ду-кх вай. Массанхьа ду-кх вай. Са, хӀинца яц суна хьалха. Мичахь, Сингапурехь даже Ӏаш волу нохчичун контакт яра со, Малайзехь Ӏаш болчара яра, церан яра со, Америкехь Ӏаш волчунна ю. Единственный нохчий суна контакт йоцуш Австрали ю, Южная Америка ю, Япони ю, иштта цхьацца меттигашкахь. Хотя Японера цкъа связем бовлийра соьга, буьйсанна цхьа стаг связе ваьлла, ша Японехь Ӏаш ву хьуна, кхузахь оьшуш дерг гӀуллакх хьожур ву хьуна аьлла. Ша юха телефон тухур ю хьуна аьлла. Цхьана цхьа тамашийна номер тӀера телефон тоьхнера цо, юха хьа ца туьйхира цо соьга. Иштта хӀумаш ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. Шуна хӀокху чохь гина хир ву, иштта цхьацца вопрос озвучивать деш, Исмаил Динирханов, председатель Общественной палаты аьлла. ТӀаккха сан бакъдерг дийцича, и цхьа правозащитный, тюрьмашца дерг а, адвокаташца дерг а, иш озвучивать деш лела а баш хьалха а баш бакъо яцара сан, баш аьттонаш бацара, бакъо яцара бохург ду. Суна проблемный хӀумаш дара-кх уьш, суна проблемаш хила мегаш алсам хӀумаш дара уьш. ДӀа муха а, дӀа лела-м дора ас. ХӀинца дӀа ойла йина, хӀинца тем более аса и дича галдер ду сан, и нийса хир дац. Цундела иштта ойла а йина, как раз цуьнан направление ю и, Общественная палата председатель ву и Динирханов Исмаил. Цуьнца цхьаьна иштта барт бина. Иштта хӀумаш цо озвучивать дийр ду аьлла. Цо уьш дича нийса а хир ду. Иштта бина барт бара тхан. Цундела кхидӀа ма-дарра дийцича, и хьалха а вара оха дечу хӀуманна тӀехь а, хьовсучу хенахь а, цуьнга а олура, кхечуьнга а олура, накъосталла деш а вара. Даима а шега долуш дерг. Цхьадолчу хӀуманна тӀехь тхайла а аьттонаш алсам бара цуьнан. Цундела хьалха а вара и накъосталла деш. ХӀинца вот иштта цхьа тюрьмашца связанный, уголовный делашца связанный долу хӀума, иштта. Уьш тхо оцу гӀуллакхана юккъехь, оцу балха юккъехь ду. Телефонаш етта, хьовса а хьовса. Просто и ду бохуш сан дийца аьтту бац и. ТӀаккха цундела Динирханов Исмаилс озвучивать дийр ду-кх шуна и, Дала мукъалахь. Так, что там по Мордовии, ФКУ и К5, есть информация? ХӀинца ахь бохург хӀун ду, что там по Мордовии, ФКУ и К5? Сейчас, когда я выключу этот эфир, у меня эти сообщения исчезнут. А ты мне, пожалуйста, напиши это в комментариях. Тогда мы ребятам передадим, Динирханову Исмаилу передадим, другим передадим. В Мордовии пока нет представителя главы республики, поэтому это затруднительно всё. В общем, мы посмотрим, и Исмаил расскажет, что там да как. Такая вот ситуация. Дика дуй? Так, ассаламу алейкум, вежарий, Аллахьа ша реза волчух хуьлийла вай. Амин, амин. Халид АБВГДЕ. Дела реза хуьлда хьуна, ма нийса аьлла ахь. Дела дӀа ма чӀогӀа оьшура вайна барт. Вай хӀокху дуьненахь миччахь Ӏаш делахь, вай вовшийн барт хилча, Делан къинхетам алсам хир бара вайца. Делан къинхетам хир бара вайна. Барт чӀогӀа мел хуьлу, дукха мел хуьлу, Делан къинхетам хир бара вайна. ХӀуъа дина и барт хуьлу агӀо лаха езара вай. Делахь, хийла халахетар дина вовшийн. Дов долуш а, чӀир йолуш а нах ма бу хӀокху дуьненахь нохчий, массо а агӀора. Барт хуьлу агӀо лаха езара-кх вай массара а. Советник мэра по имени Арби аьлла. У меня есть несколько помощников. Есть помощники у моего первого заместителя. Советник по имени Арби, я, честно говоря, не знаю. Так. Делдеш. Барт болу агӀо лахахьара аша. Барт болу агӀолахьара аша массара а. Вай массара а аша аьлча. Так, я давно в подписке, недавно переехал в Ростов, точнее, 200, всегда на связи в любое время дня и ночи. Грозный, Грозный, Дела реза хуьлда. Хьасан. Маршо. Ва алайкум ассалам, Хьасан. АлхьамдулиллахӀ, Дала хьо вуй? Ву. Ассаламу алайкум, бусалба вежарий, йижарий. Ӏуьйранна йолу шу ламазаш Дала къобалдойла, диберте догӀийла. Амин. Дала аьтту бойла дикачу хӀуманна тӀехь, массеран а. Амин. ХӀара Сурсат руководитель ву вай. Ӏуьйре ара а ваьлла, некъаш хьовсуш лелаш ву. Делан дашна юха чӀогӀа дехар ду шуьга. ДогӀуш, доьлхуш некъахь, вай некъаш а, гӀала а, ша ерг ярташ а, миччахьа вай цӀанйина лаьтташ ю, Дала мукъалахь, нах цӀена Ӏаш бу. Оцу машенашкахь дӀасабоьлхучара корехула ара хӀумаш кхуьйсуш, чӀогӀа цхьа хаза дац вай. Бусалба динехь догӀуш дацара, вайца догӀуш дацара. ЧӀогӀа дехар ду шуьга, ма кхиссахьара аша корехула ара хӀумаш. ТӀаккха вай и гуттар а дуьйцуш товш дацахь, и туйнаш а, и багара йолу хӀума, и ма кхиссахьара аша. Делан дуьхьа мел хаза дац и, цхьа нах бу ара а бойла, и къахьоьгуш, и цӀанъеш бохкуш, зудараш бу къахьоьгуш бохкуш, цӀанъеш бу, тӀекхаьчча мел хаза хала хуьлий и, мел дегаза хуьлий и, шаьш ойла ехьара аша, ма кхиссахьара аша и хӀумаш. ЧӀогӀа дехар дара. Дуй, Хьасан, иштта дуй? Бакъду. Цхьа дехар дара сан. Шайн йижарий, шайн нанош гӀо дар, аша накъосталла дар, хӀун гӀо дар оьшуш дерг, и хӀуманаш Ӏо ца кхийсар. И дехар дара сан. И накъосталла дара аша тхуна деш дерг, доккха накъосталла хир дара, шайн машена чуьра аша ара кхийсар, кегий нахе, особенно и банкаш, шишнаш ара ца кхийсар. Цу тӀехь аша и ца кхийсича, доккха гӀо дар дара аша тхуна. Сурсат белхалоша, зударша, йижарша, вежарша, Дела реза хуьлийла шуна массарна а. Дала ийман чу Дала дойла вай. Ийман чу воцург. Волуш верг Дала ийман чу чӀагӀвойла. Амин. Хьасан, Дела реза хуьлда. Давай. Нийса воцург вала войла, верг чӀагӀвойла. Иштта хӀумаш ду-кх. Так, вайна кхана Хьонка-фест бохуш цхьа меттиг ю. Завтра вот будет фестиваль Хьонка-фест. Вон там вот палатки стоят в центре города. Вот там. Сейчас я туда подойду. Сейчас я покажу вокруг города. Ещё раз. Хасан поехал. Вот здесь вот завтра, 29 июля, 29 февраля, не проснулся ещё, 29 февраля завтра будет проходить фестиваль Хонг-фест. В общем, здесь вот разные рестораны выйдут, кафе, которые представят свои блюда из черемши, из хонки. В общем, в этом месте будет территория, запрещённая для всяких гриппов и коронавирусов. Никакой грипп сюда, да, мол, завтра близко не подойдёт. Вот сейчас это место. Так. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум ассалам. Так. Охрана. Охрана тоже скоро будет. Она нужна больше для порядку, для, ну, чисто потому, что положено. Но лично мне она, честно говоря, не нужна. Меня самого это напрягает. Так. Мне она не нужна. Аллах нас хранит, нас хранит всех. Аллах наша охрана. Так, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Так, вот сейчас. Вот здесь вот, в этом самом месте будет завтра проходить фестиваль Хонг Фест. Вот здесь стоят всякие ларьки. Пользуясь случаем, у нас китайцы в Шелковском районе. Какие меры принимаются? Так. Так. Мне друзья и лекарства всякие присылали, и там гусиный жир, козий жир присылали. Просто я то принимаю один день, то не принимаю несколько дней. В общем, несерьёзно к этому отношусь. Так. Ахча хьадайта срочно. Так. ХӀенах, со цхьа хӀума ала волу, цу кхетийта боху шуна, ас отдельно эфир йийр ю цу гӀуллакхах лаьцна. Со болх беш ву шуна, дукха дац, со болх беш ву шуна. Соьга хӀокху деношкахь, хӀокху цхьана шина кӀирнах соьга далош дерг вообще къаьхьа де ду. Соьга далош дерг вообще къаьхьа де. Купи себе велик. На велике мне ещё кататься научиться надо. Я с детства о велике мечтал. У меня его не было никогда. Так. Будем учиться. Так немножко умею. В общем, хӀокху шина кӀирнах соьга далош дерг къаьхьа де ду. Самое интересное хӀун ду аьлча, вот, юххера накъостий, доттагӀий, соьга миччахь хенахь хӀун а ала йиш еш, уьш, Дала аьтту бойла, тӀаьхье беркате йойла аьлла, уьш Ӏад Ӏаш бу. Соьх долург примерно муха, хӀун ду, хӀун хир ду царна хаьа, уьш Ӏад Ӏаш бу. 15 шо хьалха, 20 шо хьалха, 25 шо хьалха, 30 шо хьалха суна цхьанхьа бойзанашший, тӀехволуш салам деллашший, кхибершший, хьан телефонаш етташ, сообщенеш кхуьйхьуш, хьан тӀе вай паргӀат вистхилийтахьа вайшиъ. ПаргӀат вистхилийтахьа вайшиъ олий, цхьаъ связе волу вай. Йиш ма яц, дукха дац, паргӀат вистхила аьтту ма бац. ТӀаккха хьо волчу встрече вала лаьара суна. Вай, кхидерг, кхидерг, кхидерг. ХӀара кехат чекхдаккха, важа кехат чекхдаккха. Срочно квартира ло ала, квартира езар, латта ло ала, хӀара ло ала. ХӀена, хӀей, хӀо болх тӀехь хьига, хӀо болх тӀехь дерг хала ма ду со. Это просто моя работа, со болх беш ву. Сайна поручить бина, сайна доверить бина болх беш ву со. Я работаю. Это не значит, что я са квартираш дӀасаекъа аьтту буй хӀара. Шен по закону, хьуьйла Ӏедале агӀор дан йиш ерг, Ӏедале агӀор дан йиш ерг, цхьаъ ду, лууш дерг кхин хӀумаш ду, ма луучун, хӀумаш дӀа ца екъий, аьтту ма бац. Яа ма яц квартираш а екъа. ХӀай нах, хӀай кхетийша, ма язъяйша и хӀумаш а, ма дийцийша. Хьан тӀе веха. ХӀара дера, важа дара тӀаккха. Кеста со гӀо вийца буьйлур бу, хӀунда аьлча хан яц, массарна отвечать дан хан яц. За первые 5 дней хьаьжа, директ чохь, помимо тех, что я успел открыть, ответить, директ чохь за первые 5 дней 416 сообщений сразу хьан чу кхеттера со уьш, где-то за полтысячи сообщений WhatsApp чохь сразу чу кхеттера. Лелор ма дац уьш, еша а ца кхуьу, ма лело а ца кхуьу. Болх бан беза-кх, Дела дахьа беза-кх. Хьовсийша. Юха а селхана, цхьаммо, хӀара иштта цхьа кехат, цхьа хазнех санна проблемаш ю, болх тӀехь загружен ву, дукха хӀумаш ду, ца ларавеш, цхьа холчухуьйтуш, оцу кхиъ гӀерташ волуш ву, оцу юккъехула телефон хьаетта цхьаммо. ХӀара иштта цхьа кехат чекхдаккха, хӀара важа аьлла. Вай дависаг соьга ца аьлча, ца мега и, эцу шен по линии хьажа-хьажий, хьайн вопрос чекхдаккха аьлча. Иштта йиш яц сан аьлла, охьайиллича, вай хьаоьхуьйту сообщенеш, хьаоьхуьйту сообщенеш. Ахьа и эр ду ца моьттара, ахьа и дийр ду ца моьттара. Хьан меттан хилча, аса-м эр дацара хьуна иштта. ХӀара, важа. И соьга бохуш верг мила ву? 25 шо хьалха, 25 шо хьалха. Цхьа суна цхьа эха сохьтехь общаться дина стаг ву-кх. Вай гӀовше, хӀун олу цунах, вай бугӀанюртахо дара бохуш. Со-м цӀе ЖимчӀатха ву, со БугӀанюртахь Ӏаш ву. Вай гӀовше хьовса дезаш дара, яхь ю, яций бохуш, къамелаш ду соьга деш дуй. ТӀаккха и хӀумаш ду дуьйцуш. Вай дависаг делахь, вай бохуш, хӀара хӀума лелош хилча, 25 шарахь соьца бала кхаьчна ма вац и, я шу, 25 шарахь соьца ни разу бала кхаьчна ма вац и. И хӀумаш дуьйцуш верг. ХӀинццалц мичахь вара дависаг? Любой балха хӀоьттина стаге, вай ваьш нах чӀогӀа холчохь валаво шуна ша вега. В общем, вот такие дела. Цундела объясняю. Я работаю. Я выполняю работу, которую мне доверили. Это не значит, что я там могу там по своему желанию что-то раздавать, что-то делать. То, что положено, то, что возможно по закону, то, что делается. А что я хочу, что я могу, я сам буду отвечать перед Всевышним за каждое своё действие. Суна айса дечу хӀуманах нийса дахь ца дахь, Далла хьалха жоп дала дезий хаьа, суна хаьа, кхечарна хаьа, болх бечарна. Цундела хӀораммо шаьш-шех жоп дала дезар ду. Иштта хӀумаш ду-кх. ХӀинца цхьа дика сел ела, Делан къинхетам боккха бу. Старопромысловский районе вогӀу везаш вара со, по идее, тахана, цига понедельникехь гӀур ву префектаца. Сегодня там проедусь на всякий случай. Там мероприятие ю цигахь. Потом поеду по Заводскому, по Ленинскому, Октябрьскому, посмотрю, что да как. Да, я был в группе организаторов Brain Ring, я даже ведущим там был. Вот такие дела. 25 лет, конечно, старые знакомые. Просто если бы за 25 лет они хотя бы один раз вышли со мной на связь и спросили, как у меня дела, я тогда считал бы, что мы поддерживали отношения. А если человек появляется через 25 лет и возмущается, почему я его не выслушиваю и не поддерживаю с ним дружеские, тёплые отношения, то, и знаешь, очень много таких. Цундела Цхьа хӀума собар хила деза. Ничего не знаю, дай мне камни. Всё. Так, я поехал. Я как-нибудь запишу видео насчёт ремня безопасности. Номер мой достать же не проблема. Я один свой номер 8 928 002 56 56 раздал. У меня он как бы в качестве горячей линии. А тут мне уже на личный номер звонят. Личный номер тоже многим людям известен, передают его. Салам, Саид, Саид Устарханов. Ва алайкум ассалам, Саид, хьоьга, массаьрга. О, дуьйцуш лаьттачехь, хьуна тӀе муха кхачалур вара со ба. Окху по утрам гӀайрат-хуьлу волалла лелаш ву кхунна со. ГӀайрат-хуьлу проверкаш еш хьожуш. Иштта лелаш ву кхунна со гӀайрат-хуьлу. Да. Эй, Файзам, Нисба, агитируй совершать утреннюю молитву в мечети. Вообще утреннюю молитву надо делать, как минимум для начала. А потом, если её делать в мечети, это, ну, очень хорошо. Это будет милость от Аллаха большая. Ого, из Америки. Делера маршалла хуьлда, нохчо, Нохчиев. Так, кхидӀа я выключаюсь, я уже выехал на дорогу. Ӏадика йойла шу. Потом свяжемся.